Mưa thứng tam thổ công, khuên nương mưa thứng công thổ tị, thổ công pón son ơi. Thôn bản mở thôn 6 xã Đắk Rông, cư rút huyện Đắk Nông, tỉnh Việt Nam quốc gia sư. Thổ công ơi, năm nay là năm mở ơi, làm Giáp Thìn niên mùa xuân nay tham ngột văn này 17 văn 18 văn tai đảy, ngày này là ngày tai lị văn thiên phúc ca mơ thiên khai. Văn thiên khai hoàng đạo văn tua tinh đầy lai văn na ba tay hạp khó ơi. Lục bò cao a hó nay hó là hư giang, lục lan lao hư tình, lục mân ni đại lễ đại pang, đại lễ pù sang đại pang nay pù giáo. Pù sang ta ba la sinh. Con chào bố Đức nha. Pù sang giáo ba sinh, pù sang chư ba đề la sang khâu mân bắn còn bên bơ sang chư mân bên nằm. Lấy hai cái mâm về xuống cái mâm chỗ kia đi. Cái chỗ có cái chậu, cái chữ đầu trâu ấy. Cái chậu, cái chậu xanh xanh ấy. Hai cái mâm ở dưới đất đấy, nhưng mà lấy cái chiếu về dài. Chân chao văn chân tẹt văn ta đây nay ngày tai lị ơi. Bật cái à, đây. Thong ngăn song nè, bên phải thì là bảy cái, bên trái thì là năm cái. Năm cái chók, năm cái ly, năm cái đũa. Ba cái đấy làm cho mẹ Trinh vẫn để đấy mà. Năm mới Giáp Thìn niên mùa xuân nay là tham ngột văn 17 văn 18 văn tai đảy ngày tai lị văn thiên phúc mơ thiên khai văn thiên khai hoàng đạo văn trục tính đầy lai văn ba tay hạp phó văn gia lập chùa văn vua quan lập đền ơi văn tai đảy ngày tai lị ơi. Lục bò cao hư giang, lục lan lao hư tình, lục mân ba lao sang khâu bên bơ sang chư bên nằm, lục mân mi đại lễ pù sang. Mi đại pang pù giáo, pù sang giáo ba sinh, pù sang cưa ba đề ơi. Năm lễ pù sang pang pù giáo nhé. Năm sinh nhật. Lơ pù sang giáo hư ba mẹ họ lắm. Ma giang ma thị theo ơi, lao văn còn sang khâu bên mưa sang chưa bên nằm. Lục mân kinh bô đầy ngon non bô đầy thị ăn chép lòng đang ăn trang lòng nghẹt na tuần kinh cung bô ngon. Tiêu non mân bô đặc ơi, văn này mi la mân bô cổ cũng pe la sa, bô mi nhăng pe la thập pe bản, lục bốc nhăng thương ca, lục thao lục ca bảo, lục lu nhăng thương a điệp, thương điệp thương a ba mẹ họ ma giang, ba mẹ cũng cho là mẹ làm. Nhăng đa lê lê đại lê đại pang đa lê pù sang đại pang pù giáo đại lê khao chung đại pang khao chô đại lê pang công a thao mê trinh. Con chào mê Lộc nha. Đại pang pang công trình ba đề đại lê này. ꞌnị ꞌmưa tăm ꞌcọ đảy pang ꞌnị ꞌmưa tăm kiêu ơi. Dắp phán cứt, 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 pay phán ꞌmưa tổ chổ ế. ꞌNị ꞌmắn ꞌnặm ꞌquiến ta ꞌna ꞌmía kháo lăng lăm, ꞌmắn ꞌnặm ꞌna ꞌquiến, ꞌquiến ꞌhướng ꞌna ꞌmía căm lăng máư sing au thổ công ꞌmá hắt cốc tăm ꞌlô. Thổ công ơi, ꞌmá đa pô tăm tang, ꞌchí thả cặc đinh ꞌmá cón ꞌnặm, ꞌchí thả cặc đinh quan lục ai eo a, lục đinh ꞌmá nhăng pay tẻo, khửn đong khuôn quan nhăng pay đong khửn tẻo, đinh ꞌmá nhăng pay tẻo, khửn ꞌna đong khuôn quan nhăng pay đong khửn lai. Sing au thổ công ơi, ꞌmá ꞌmưa đường mở xã hư quan, ꞌmá ꞌmưa đường mở tang hư hiêu. Xin ký bố hưa ꞌlẹo quí sâm sa, bố hưa ꞌmá sâm chiêm, bố tu luông khảu ꞌmá ti ꞌhăm tŏk, tu ꞌnọk khảu ꞌmá ti ꞌhăm khen, khửn ꞌla ꞌdệt ꞌnặm ꞌnị. Thổ công ơi, bố đảy lăm lung du chắng ꞌla hả, ꞌna đảy lăm ꞌmá du chắng ꞌla không, lăm ꞌmá du chắng ꞌla hả bố song, lăm lung du chắng ꞌla lông ꞌmá không bố hảo. Đảy ꞌnị pá ꞌnị, đảy ꞌnị đảy pá, đinh ꞌmá nhăng pay tẻo khửn đong, khuôn quan nhăng pay đong khửn tẻo. Thổ công ơi, át ꞌmưa ꞌla kỉ cá chay, thổ công sai nhà mắn cá ꞌla bẻn, át ꞌmưa kỉ phia điếp tăng năm, át ꞌmưa kỉ phí phăn tăng ngân, át ꞌmưa kỉ tăng át lương, ꞌla tăng át át, át ꞌmưa kỉ dăm quí dăm mang, dăm quí ti tăng dăm mang du ti lô. Đắt đê coi sing au thổ công ꞌmá kin ngai, đắt pang coi ꞌmơi pang ta nai thổ công ꞌmá kin lảu. Thổ công ơi, a la thổ công ơi, coi sua dấu chợ bấm, mai chúc coi ꞌmía lảu ꞌquá tha, mai chúc coi ꞌmía sa ꞌquá na ơi. Kênh ꞌnị ꞌmắn ꞌnặm nhăng ꞌquiến át na, ꞌmưa lai ꞌla tam lai tu, ꞌmắn ꞌnặm ꞌquiến ꞌhướng ꞌmưa lai ꞌla không lai khai. Thầy ơi, ăn con này hát cùng với đi. Chặt lắm rồi, chặt tế, chặt lâu hải. Chặt hả? Mẳn cóng ꞌmá mẳn báu ꞌmí, xiêm mẳn ꞌmá mẳn báu ꞌmí thủ kin ngai mẳn tẻo vải. Sing au thổ công, kênh ꞌnị ꞌmắn ꞌnặm ꞌquiến ꞌchá ꞌmưa lai ꞌla tam lai a tu, ꞌmắn ꞌnặm ꞌquiến ꞌhướng ꞌmưa lai ꞌla không lai khai. ꞌQuến ꞌchá ꞌmưa thứng a ti hô độc ong kỉ cu ꞌmoi tai hô. Hô độc ong kỉ cu ꞌmoi tai hô, văn văn du pắc tăng ngoi lan, văn văn du pắc a tu ngoi lươn, ngoi lục du tơ tan, ngoi lan pa tơ đăm, cuôn pa đa cáy tơ cai, cuôn mô la bai tơ lăng. Cuôn lục têm cuôn lan, cuôn nam têm cuôn nư, văn ꞌnị cặc đinh ꞌmá quan ten, cặc cuôn quan tây kê, ꞌquiến ꞌchá ꞌmưa thứng a ti hô độc ong kê, ong kê ơi a la. Mai phít đăng da ba, pay sa đăng da chi, mơ đường mơ sa hư quan, ma mơ la đường mơ la tăng hư hiếu, chiên ma nhăng pay la tê hao khân na lòng, quân quan nhăng pay la lòng khân tê hao ơi. Ơ, la wa ong kê ơi, pên đau coi nai, pên ngai la coi sing. Tú tám thủ này áo ọc tú. Chắc cửa này này. Lấy quần áo cũ vắt lên vai nó đi. Con ba đầu này mang ra chỗ cái bâm này này, cái bâm của con vịt đi. Hả? Con vịt mà chết đấy, con vịt mà. Thì lấy cái con ba đầu này ra này, xong rồi vắt quần áo cũ nó lên, vắt cái quần áo cũ, mỗi người một cái quần áo cũ. Con ba đầu ấy. Còn những, mang con ba đầu ra kia. Còn lại những cái đồ này cứ bày đi, bày ra những cái nhà này này, salon trong tay này cứ bày trong nhà thôi. Ngao thổ công ma to la, ô lộc công kê ơi, ô lộc ông kê này, cô moi tài hông, păn măn nói dù pắc tăng, nói lan dù pắc tu ngoa lượn, ngoi pet cay tơ cai, ngoi mô bai tơ lảng, ngoi lục, ngoi lan, ngoi nam, trên ngoi la nữ, păn này lục bó khao hử giang, lục lan nâu hưa thỉnh, lục măn mi đai lê pu sang, mi đai pang pu dao, đai lê pu sang dao ba sinh, pu sang la cưa ba đê, đê này mưa khao chung, pang mưa khao la chỗ, đê này mưa khao la chỗ chung la kinh ngai. Nai chỗ chung ma la kinh đậu, lê chai sao pang này chai hàn chai pê các căn nắc căn nở ăn sở ăn quê, chai pê các quan sung quan các quan mốc quan tài quan tương ngô quỷ nà tâm kim căm nà mày loi pay loi phá. Mang những cái nhà trắng trắng kia ra đây đi, xong rồi lấy cái đáy mà các bạn để đáy mà thực khả mà các bạn câu cần tay. Pắc lông ăn bùng khẩu thế tay.แล้วเอาอันเซ้งมาหลอดนั่งเมียวไหนอ่ะ ดำหน้าเห็นปะ ดำแหม่ ดำเซ้งลงไป ดำเซ้งมาดำหน้าเนี่ย Bơ ăn cẩu khăn ni dù cẩu tối, ăn chết khăn dù chết tối, ăn lấy hi dù cẩu tối ni. Ăn lấy hi của dạ ba chẳng hơn đấy. Bảo một người đàn ông khỏe mạnh về vắt cầu cho. La la, thổ, lộc công kê cô mời. Au ăn hơn nó mà, pắt khảu ăn sinh mẹ, au ăn hơn nó mà bay nông này nè, măn cống măn xiêm măn tẳng mà tê, nè, nè, mi sa. Xịt cái rổ gạo vào trong mới được. Được mà, xịt gạo rồi đổ trong đi. Xong rồi, mỗi cái đấy có một quả trứng ở trong đấy đấy. Mỗi cái rổ có một quả trứng ở trong đấy đấy. Nãy bảo bốn quả thì đủ rồi. Đủ rồi còn gì nữa thế à? Sinh hô long long kê ma tốc tam lô ma na pô tam tang chi tha các đinh ma con nam chi tha các đinh quan lục kiều văn này cạp thân niên xịt công na sao phủ thân nghệt tỷ xịt công na sao văn này là chất chao văn kích pet nhật xịt công na sao ơi. Cắt tỉ khuyến tha mưa thương tỉ hổ lộc công kê, hổ lộc công kê cô moi la thải hông, hổ lộc ơi, ma mưa đường mở xa hư quan, ma mưa đường mở tăng ngựa hiểu, chiến ma nhăng pe theo khân lòng, quân quan nhăng pe lòng khân kẹo, bình ma nhăng pe kẹo xê pang, quân quan nhăng pe la tang xê lê ơi. Cả nhà không yêu cầu chị Bông. Cả nhà yêu cầu không mang đi. Lộc công kê cô moi tài hông, giờ mạc còi au dao gươm câu cắt, còi au dao giật khẩu teng, cắt au keng, còi teng au lượt, còi tô au lượt nả đeng, còi tô au keng nả mảy. Còi ơi la, pên đầu còi tẻo nai, còi pên ngai tẻo sing, tẻo Chảu sing hô lóc la kin con, lốc cơn bô dăm don kin xe, lốc măn măn đau coi theo nai, pên ngai coi sing nhăng hô, sing hô lóc ong kì cô moi, tai hôm ma lô ti chập pang, giờ mà coi khay tư ngoi, giờ mà coi phác sét ngoi, giờ đây, giờ mà coi sắt sing, giờ đây coi sắt lệ, coi mi mu luông tam tam mà, coi mi mu cài hà tam cân. Hô lóc coi sau dầu chờ bấm, ong kê hô lóc coi sau dầu chờ cổ, giờ mà coi đa lê mưa từng ti hô lóc ong kê ơi. Canh nè mon nam quên ta na mi cá. Ô, bày vào đây được đấy, bày ra đường đi khó lắm, bày vào gọn gọn, nhưng cái bên kia gọn vào trong trước cửa tổ nữa. Chỗ nào gọn thì bày vào thôi, không còn bày ra đấy đâu. Sing hô lóc ơi, coi sau la dầu chờ bấm, coi sau la dầu chờ cổ. Hô lóc ơi, la canh nè mon nam nhăng quên ta mưa lai tam lai tu, quên nương mưa lai la công lai khải, quên ta mưa từng ti ngô tây chào quân. Công chào này tam đỉnh, chào bằng này tam ca, ta vô tân quân vua bếp một bà hai ông, thúc xa lâm tòng cỏ, thúc xa ho lay ho la hư hà giang. Ta phủ ơi, văn văn tăng ngẹc nhăng đầy kiêng, tăng kiêng nhăng đầy kinh, xẻo phật đầy kinh dài, bao ai đầy kinh còn, canh này mon nam quên ta na mi cao lăng dăm. Mon nam quê nương na mi la căm lăng ma ơ sing la ngô tây ma la tộc tam nô ngô tây ơi, pô tam tang ngô tây ơi. Ngô tây ơi, la ngô tây ơi, ta phủ thần quân vua bếp một bà hai ông. Văn văn tăng ngẹc đầy piêng tăng kiêng đầy chinh xẻo phắc đầy kinh vai bao nga đầy kinh con. Canh này mon nam quên ta na mi cao lăng dăm quên nương na mi la căm lăng mơ. Ngô tây ơi, năm nè la năm mơ ơi, lục bò khâu họ hư giang, lục lan lau hư tỉnh đá đê đai đê đai pang đê la đê khâu chưng đê la pang khâu la chô. Đai đê này sing chô chưng kinh ngai, đai pang này nai chô chưng kinh lô. Nai đê này nhăng mưa na tâm tô cai bà sing, đai pang tâm tô kim tô ngân bà la đê. Nai đê này pù sang đai pang này pù giáo, pù sang giáo bà sing, pù sang cưa bà đê ơi. Ngô tây ơi, văn văn cuốn đơn đường tong vang, cuốn chơ la tang tong ăn, các binh mà con ma, các binh mà nhà quan binh loan nhà la thầy quên ta na mi cao lăng dăm, quên nương na mi la căm lăng mơ năm nay năm mới Giáp Thìn niên mùa xuân này là nhị 31, 31 văn 17 ta tây chào văn 18 tại đây ngay ta đi cốc xô quên ta mưa từng tỷ ngô tây chào quân quên nương mưa từng tảng linh trang vua bể tơi. Pay đợt mùa năm báu pốc báu tao nó, đợt mềng kích cưng. Một ăn pặc sàn hay là ăn mềng kích cưng này. Mon năm quên cha na mi na ka lăng na dăm, mon năm quên nương na mi na căm lăng mơ. Ngô tê na ơi, giờ mà khỏi đơ, đa lê mưa thưa thì ngô thấy chào quân. Phơ đây coi đa pang mà đừng tàng đừng chang vua bếp. Đa phô thần quân vua bếp coi sa la dấu chờ bấm, coi sa la dấu chờ tổ. Pên nau coi tẻo nai, pên ngai coi tẻo sing. Đại lễ phủ sang, đại pang phủ dạo, đại lễ phủ sang giáo bà sinh, đại pang phủ sang là cưa bà lễ. Đại lễ phủ sang dạo chữ cá nê họ hử gian mà thì theo ơi. Têng nê mon năm quên ta mưa lai tam lai na tu quên nương mơ tung mương nai không ma chừng tổ này thẹp tổ này ing đây nê. Ma thẹp tổ này ing. Đây luôn. Quên ta na mi na cáo lăng dăm, quên nương na mi na căm lăng mơ, ăn cung nê nương luôn mà. Ăn tứng à, ăn tứng à. Quên ta na mi na cáo lăng dăm, quên nương na mi na căm lăng mơ. Quên ta mưa tứng tí đầm phươn, quên nương mơ tứng lươn đầm tổ. Quên ta mưa tứng tí đầm cha, quên nương mơ tứng ta đầm nằm. Mưa tứng pắc ca bi, mưa tứng tí ca tiên, mưa tứng tí tổ tiên nông bà ơi, đeng ăn nưng cân sắm cóng đây na. Ăn meng khảu tê chang sắm tê dêng nó pay à, ăn meng khảu mi khảu ăn nè, chang sắm tê dêng nó pay. Mon năm quên ta, mưa tứng tí đầm phươn, quên nương mơ tứng lươn đầm tổ, đầm kê đầm mon đầm con đầm lăng, đầm kê o này o hưa rang, đầm cha này đầm cha hơ tỉnh, quên ta mưa tứng tí cô bọc nà nhà, quên nương mơ tứng tí cô ba na tang, na tang mi bô nằm để kín, na nhà mi bô lên ta na ạp, sau giáp ta bao ngài đầm ơi, bắn bắn na na, đầm ơi, tam mun chết pẹc tù phân sán nồi ma, tam mun chết pẹc tù phân sán nồi lại, hồi ma năng chúc kê đi đi, hồi ma năng ai vang ngày ngày, năng chúc kê hỏi xa, năng ai là vang nói lẩu. Tỉ hơ mi chọc ni tụ cái chấm lẩu lông pay nè, ra tẹc chọc tàu. Nếu mi thôi ni cái tẹc ca, tẹc khẩu chế nó pay ít tưng, ít tưng nè. Ra tẹc cái mặn thôi mặn chọc tàu là đây. Quên ta na mi la cáo lăng đầm, quên nương na mi la căm lăng mơ, quên ta mơ la na tam mai tu, quên nương mơ la la công lai khai, quên ta mơ tưng tỉ này tỉ đầm phươn lươn đầm tổ, cốc khảu nhăng mi ổ, chổ lẩu nhăng mi tay, chăm tơi mi cốc phạp, pák tơi mi tổ sư, cốc mi cốc phạp kê mơ pay, mi mê phạp luông na mơ còn, tin ba cốc phạp kê tin luông ngõ hơ giang. Thiên công đầm cha ơi, bắn này thỉnh ba lục bó khảu hơ giang, lục lan đau hơ thỉnh, lục mân đây kinh bô lùm vi, phú quý bô lùm công, bô lùm vi chỗ chung, bô lùm công cha la thảo, lục mân đa lê đai lê đai pang đai lê mu luông đai pang mu cải đai lê mu luông, mu luông tam tam mà, mu ca tam cân, mu này mưa khảu chung pang này mưa khảu chỗ lê này mưa khảu cha, pang này mưa khảu đầm, khảu chỗ chung kinh ngai, khảu chỗ chung kinh đau ơi. Đầm ơi, nhăng ma lục bó khảu này họ lục lu ao họ ma giang, lục mân na chinh ma chếp đơ tây khay đơ đang bô đảy meng leng bô đa đảy meng khỏe. Lục mân na kinh na chữ bô tem, kinh na la ban na kinh sa cung bô la mi. Lục mân ơi, chinh na đảy na đai đi phủ sang đa la pang phủ dạo. Lục mân văn con ón pay the, pua bỏi pô then ba óc pap pô pap ba óc hô, pô mô ba ca la lai, ching ba pô pap ba óc hô, pô mô ba ca lai ơi. Pô pap ba cộp nây, tu lươn mưn khảu khuyên miên mưn khảu hẳn lục mưn na đảy chếp đơ đảy khay đơ đang. Lục mưn na ya sang khảu pên bưa sang chưa pên nằm lục mưn ching đau khảu đơ ching. Đau sao la đơ na ê cô cô cũng pay xa bô mi nhăng pay la thập pay bản. Thập tây khảu lai mương pay xa lương la bản. Thập tây la ma pên ton, ton tây ma pên pang, mi đa lê pù sang, mi đai pang pù dạo, pù sang khảu bô pên bưa, sang cưa từ nay bô pên nằm ơi. Năm nay là năm mới, cắp chân là nên mùa xuân nay tam một văn thiếp chất giao văn thiếp pet cắt đi. Bốc xô nhẳng khuyên ta mưa thưng ti đăm phươn, khuyên hương mưa thưng đươn đăm tổ, khuyên ta mưa thưng ti đăm cha, khuyên hương mưa thưng ca đăm nằm, cốc ta lau mi ổ, chô lau nhẳng mi thay, cốc mi lau ổ mưa pay, chô mi tiên mi thay mưa còn, đăm kê đăm mon đăm còn đăm lăng ơi, phân nay a la hôn nị đi ơ. Mà mơ đường mơ xã hư quan, mơ đường mơ tăng la hư hiệu. Lục bô khâu khâu năm chao la bô peng, ngân sen mân bô thiệt, khổ khổ cũng pay la xa. Bô mi nhăng pay thập pay bản, pay thập khâu lai mương, pay xa la lương lai bản. Thập tây ma pên ton, ton tây la ma pên pang, thập tây ma pên ton, ton tây pên pang. Nằm ở thôn 6 nha, điểm hẹn đấy, ngay chỗ điểm hẹn đây này. Khuyên ta na mi khao lăng dăm, khuyên nương na mi la căm lăng mơ. Chô công ơ đăm kê ơi, cốc khơ la nhăng mi ô, chô lau nhăng mi tay, đăm kê đăm ón ơi, dơ mà coi mi phăn cây cổ phát tay, dơ đây coi mi phăn cây kim phát trường, coi mi phăn cây cổ hòn đèn, coi mi phăn cây trái ngon đùng. Con cái con cật đó. Đấy, không phải dòng tên. Cái này. Bác Tú ơi, xây cối chổi đã. Cái này cũng đấy. Bố nhớ cái này mới tháo, cái tháo xem từng giờ khâu chổi, tháo cái chổi là cháu làm thế thôi. Thầy này làm thế thôi. Từng giờ mi cái đa hạp, thạp khâu thạp lau, chính thạp lau. Sư máy chứ, tài xế mơ. Hoa cặp kỳ cống hả, ban này có ô tô mà. Ôi, sao lại ngắt lá đi? Được rồi, thế cũng được, thắp hương vào. Sư long hả, bác Tú lại đây à đấy, bác Tú lại đây à. Kinh mon nam khuyên ta na mi la khao lăng dăm, mon nam khuyên ta na mi la căm lăng mơ, văn la cốc pháp kê, văn la mê pháp luông, cốc pháp kê đi giang, tây luông nay bia tỉnh, căm tỉnh khâu xế lê lươn trang, căm đan khâu xế la pang đan đùng, xế lê au khan xế pang au đặt xế lê đảy pú sang, xế la pang pú giáo ơi. Đại lễ pú sang đại pang pú giáo, pú sang la giáo bà sinh, pú sang la cưa bà đi. Kinh nưa mon nam khuyên cha mưa từng a tê, này đăm phươn đơn đăm a tổ, đăm kê, đăm con, đăm ón hò hư ta, năm ơi, giờ mà có thay xưa, ngói giờ mà coi bác xe ca ngói giờ đây, coi, giờ mà coi sát sinh, giờ đây coi sát lệ, coi au dao lươm, dao gươm là khâu cắt, coi au dao giặt khẩu teng, cắt au keng, teng au lượt, coi tô au lượt nả đen, coi tô au keng nả mày, coi mi thực mu bảo tháo mu luông, coi sing đăm ma, kinh ma, coi sing đăm ma, kinh ngai nai chô ma, kinh lầu. Đăm ơi, văn này cốc khâu nhăng mi ô, chô lau nhăng mi tay. Lúc thôi, cái nồi thả hụt đấy này. Hả? Mặt Cái đó thả hùng lấy. Hơn bên này à? Hơn bên này chỉ có con bằng thứ, nó đều của lục báo là cá ya. Hư lắm. Cô cứ bao hết ăn mình lắm. Cái hàng leo ư. Leo con nè. Ông con cái con nè. Thả hùng chị này bơ. Con cái bằng thứ nè. Hư lắm, hư. Hư thế lắm. Thế lắm. Leo cô cứ bao. Hứa Pảo Sen à? Tạo Pảo Sen, Tạo Sen à? Tạo Sen. Hứa Tạo Sen là đấy, nhưng là hứa là Tạo Lâm, Tạo Sen à? Hứa Thế Lâm là Con cái thòng, con lục báo. Vẫn còn con cái, con ngặt say má, con thảo má. Con sum pang nha. Sang cái á, sum. Đấy, si à, bên đây sum cái. Sang cái á, pang sum nha, pang sum say. Con lục báo hết. Lục báo là cái nha. Con cốc na mi ô chô lau mi say cốc mi ô mư pay chô mi chiên mi say mư con. Măn nay sinh ngao cốc pắp kê mê pắp lông ta ao sen na. Lòng nặng say na ma pay lòng đay say nam thai. Ma cắp ma đay đinh, đinh cắp đinh đay mẻng, ma cắp ma đay hinh, đinh cắp đinh đay ác. Păn nê con năm căm chinh khâu tu nhà bô dăm cải ca hôm bô dăm lông ca tẩy ơi. Păn nê la ma cắp ma păn phuông, lông cắp lông tăn toi, tăn ma theo mi lê đay pay, tăn pinh ca, tăn pinh mi pang la đay phải. Xê lê la xê pang, xê lê mơ lai la tam lai tu, xê pang mơ lai la tông lai khai. Kênh này mon nam yang quên xa, mơ la tam lai tu, mon nam quên nương nà, mơ la không lai khai, quên xa mơ từng na tỉ này tỉ đầm ơi, pên đầu tẻo nai, pên ngai coi tẻo sinh kênh này, áo à cả tôi khó thấy mày ăn tứng nè. Áo cả bưng này má, bưng này. Kênh nè mon nam quên xa na mi la khảo lăng dăm, quên nương na mi la căm lăng mơ, pên đầu coi tẻo nai, pên ngai coi tẻo la sinh. Kênh này mon nam yang quên xa mơ lai tam lai tu, mon nam quên nương mơ lai công lai khai. Quên xa mơ từng tỉ này tỉ chăng à lô luông. Mơ từng tỉ à lô luông mơ từng nương nô quảng. 30 lô tăng cả ai bác mi la cai tăng luông quên nương mơ từng thông mê pa mơ từng na mê tàu. Mơ từng thông mê ngô, mơ từng a lu mê ngơ, mơ từng tỉ này à. Nuôi dăm mương đít nuôi pít tường bay quên xa mơ từng tỉ pha tung mơ từng a tăng pe a đàn. Pe a đàn cung trường pe a tung cung đòi mơ từng tỉ pha mập pha mịp pha khếc pha đăng mơ từng tóc đao đi sòng ăn mơ từng a tăng pha văn la sòng tỏi. Quên xa mơ từng tỉ này chăng a pháp luông mơ từng tăng chăng đâu pháp kê mơ từng tỉ chăng a pháp kê đục cương chăng đâu đục thở mơ từng ngang pả hàng bân quên nương mơ từng ngang pả dân sư sạch chữ tha. Quên xa mơ từng tỉ chăng a ba tam mơ từng tăng chăng đâu tam mê. Quên xa mơ từng tỉ chăng a pháp luông ơi. Quên xa mơ từng tỉ chô la pháp tùm pai. Quên nương mơ từng tỉ chô tay này từng a phiêu. Quên xa mơ từng a tỉ ba sinh mơ từng tăng linh ngân ba đê. Ba đê túc xa lâm tòng cỏ, ba đê túc xa họ này họ hứa gian, tam phú ba sinh tam linh ngân ba đê, tam bấm cốc la số ba sinh, tam bấm cốc tô ba đê, tam phú ba sinh tam linh ngân ba đê, ba đê quên na ba đê ơi, năm này là năm mới Giáp Thìn niên mùa xuân 31 văn này, 17 chao văn 18 tại đây ngày tai lì, lục bóc câu tờ ta na, lục ba lăn ba lâu tờ đầm, lục bóc câu là hự giang ơi, đã chữ ca ma giang ơi, ma giang lục mân lao hì săng khẩu pên bưa dâu sau sang bưa pên nằm, lục mân ăn chép bô ăn chép lông đang na chang lông ngẹt khốp bô đảy kinh an quên niên bô đảy la hao hì, lục mân lao băn còn sang khẩu pên bưa lao kinh bô đảy ngon non bô đảy thị, lục mân na kinh khẩu bô tim kinh xa bô mì, lục mân na băn đảy nhăng ra sau đầu tim dâu sau la đơ ị, lục mân mi đa lê đai pang đai đi pù sang đai la pang pù dao đai đi pang pa pang pù dao ba sinh pù sang cưa ba đi ơi, đai lê này mưa bơ pù sang khẩu bô pên bưa sang chưa bô pên a năn, từ này la lê này. đảy păng công ꞌla thảo mẹ thinh păng ꞌnị ꞌla pay ꞌmưa păng công ꞌla sing ba đê ơi. ꞌNị đảy ꞌmưa khảu chung păng ꞌla ꞌmưa khảu chô đê, ꞌnị ꞌmưa khảu chô kin ngai păng ꞌla ꞌmưa khảu chung kin đaư. ꞌNị ꞌla ꞌmưa chai sao păng ꞌla ꞌmưa chai hăn chai pê cắp ꞌla lắc căn nở ăn phở ăn quay. Pú sang păng ꞌla ꞌmưa pú dao, ꞌtơ ꞌmặc khỏi đa lê ꞌmưa tưng tí ba sing, ꞌtơ đảy khỏi đa păng ꞌmưa tưng ꞌninh ngăn ba đê, sam pú ba sing sam ꞌninh ngăn ba la đê. Đê, khỏi ꞌmí lê khửn thông, khỏi ꞌmí păng pên khửn đọt, khỏi ꞌmí lê ꞌmưa tưng tam ba sing, khỏi nộp hương ꞌnớ păng ꞌmưa tưng ꞌninh ngăn ba đê. Kênh ꞌla mon ꞌnặm quyên ta ꞌna ꞌmí cáo lăng dăm mon ꞌnặm quyên hương ꞌna ꞌmí căm lăng mơ. Quyên ta ꞌmưa đảy tam đảy tu, quyên hương ꞌmưa đảy không la cai, quyên ta ꞌmưa tưng tí đăm pươn, quyên hương ꞌmưa tưng lươn đăm tổ, ꞌmưa tưng tí đăm cha, ꞌmưa tưng ca, quyên ta ꞌmưa tưng tí nẳng tiên, ꞌmưa tưng ꞌna ꞌmướng nẳng Tây, ꞌmưa tưng tí nẳng Tây, mẹ nẳng ngô vịn quân dăm, nẳng ơi nẳng ting tung khao dạc, nẳng ơi la nẳng ting cắc khao thơ. Nẳng ơi văn văn du ting pá chắc ca lai, nẳng ơi văn văn du ting thiên chắc qua, cắc ꞌmứng ꞌmá con ꞌnặm, cắc ꞌmứng quan lốc kiêu ơi, văn này lốc ꞌnặm mỏ phi giang, con ꞌnặm vi ting căm ting ꞌmá xê lê pú sang, căm đan ꞌmá xê la pang pú dao, pú sang dao ba sing, pú sang la cưa ba đê ơi, pú sang dao ba đê lốc bóc khao hó ơ giang, lốc lan đau la sing ơi, đê này khao chung păng này khao chô, đê này khao cha păng này khao đăm, đê này tăm tổ păng này tăm kiêu, đê này ꞌmưa chai sao păng này ꞌmưa chai hăn, chai hăn nắc căn nơ ăn sơ ăn quay con ꞌnặm ꞌmá xê lê lươn chang xê păng lươn nung, ꞌnặm ra đa ꞌnặm ꞌmá mơ ơi dắp ting miên mùa xuân này sam ngột văn 17 chao văn 18 tai đảy ngay tai lì. Con ꞌnặm quyên ta ꞌmưa tưng tí nẳng thiên, quyên hương ꞌmưa tưng ꞌmướng nẳng Tây, nẳng Tây ơi nẳng thiên, khỏi sau dao chơ băm khỏi sau dao chơ cổ, sau khỏi thiêu nai pên ngai khỏi sau sing, sơ ꞌmá khỏi đa lê ꞌmưa tưng tí nẳng thiên, sơ đảy khỏi đa păng ꞌmưa tưng ꞌmướng nẳng Tây ơi. Mon ꞌnặm quyên ta qua moi tu, mon ꞌnặm quyên hương qua moi la không moi khai, quyên ta ꞌmưa tưng tí tăng đăm lăt đăm đi tăng đảy đăm đi tăng chô kin ngai tăng đăm đăm nhục tay tăng a chung kin lầu, moi tu la nhà moi quyên ta, moi tu nhà moi quyên tưng, bô điêu rọt tắc tơi, bô điêu rơi tắc tam, bô điêu rọt tắc tu, bô điêu rơi tắc tam, con ꞌnặm ơi, kênh này là này. Tí lốc kiêu sang quyên qua tăng, con ꞌnặm sang quyên tưng, chô pháp quyên ta hơ con ꞌnặm, chô thiên chô Tây quyên hương a hơ lốc kiêu, quyên ta hơ lốc hiêu con ꞌnặm. Chô pháp ơi, văn này con ꞌnặm căm ting co văn thần sing ngao tong tam bơng chô pháp, sing ngao chết pet bi chô a Tây, sing ngao tăng tăng Tây dân Tây, chư pháp tên tên thượng Tây, chinh ngắt tăng là siêu ma can, thượng Tây bên tôi tao phoi lộc chung quân chừng đi là pinh, pon chu sing ngông tai hông, mẹ nàng ngô về ngô dịn quân a chăn nổ lộc sai tan, chu kinh tông chư pá măn tai hông, ngăn kinh tắc tao linh ngông, pon săn na la cút, căn tèn cô cheng, pon săn bản mơ tai hông, sing mơ các khang lao hổ vi cá mô linh a linh trai phủ, chô công a linh vi tảo khí chắn linh tảo hong a linh tảo hình a linh a tảo hỏi, a linh tảo ê a linh tảo sing a linh tảo kim con năm sing mơ ti vi nhà Tây ti Tây tảo cải, chư sư cai đi ca la tây phủ, đi sinh sống, đi inh xã an căn tô, nông la ca tây phủ, nông bản khí, nông nhật phùng pao cư, la ca tây phủ, lộc tảo khay, la tảo hạp xiêm ti, nông ca la tây phủ, nông tảo sông, nông tảo hình, con nam tỉnh mơ tăm bi, nhà la tây tăm bi, tây ca, xiêm tô Hồng Giang, tạc mả đường la kinh thành phố Lạng Sơn, thảo tay thảo cha họ Hồng Giang, chiêm thăng la xã cốc ỏi son, tổ bốn cuối năm thị trấn Cao Lộc lăng đường la tàu, thảo tay thảo cha họ Hồng Giang, cổ bê đa văn đăng xa chi đăng Nguyễn. Chơ pha pơ nhăng tu la ha lông bên ha cân nam. Au, moi cân moi ông thử mở mà này tẹc thử này cao khăn. Ông thử à? Moi cân moi ông thử nè. Thử pạt bá thì càng pạt lục con nhá, con gánh bố mẹ lên nhá. Đó này là cùng, cái này cùng lục thử sau nhá. Hôm nam con sao nam là cao lăng dầm, mòn nam tâm lăng, phôn hớ, lăng ăn tậy đến đấy. Cành này mòn nam khuyến ta na mi la cao lăng dầm, mòn nam khuyến nương na mi la cầm lăng mở. La văn này con nam sinh ngao tong tam bưng cho pháp sinh ngao chật tẹt đi cho tay sinh tinh tắc tăng tâm tay sinh tay. Cho pháp lông lang tay nam pay, cho tiên cho tay lông đay say nam phai, xin kỳ ta hư tờ tăng pay ta hư nam tăng phai. Tơ tăng la phai bô đay, nam tăng pay bô hao, cho pháp cho hà nhăng lông bên. Được. Hả? Đây nè. Đây, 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 đây. Bảo. Pay à. Xem. Xem pay khẩn đóng pay à, xem. Xem mà mình siêu lần siêu làng rồi tính đóng kể vui lái mình tập đi xem mà. Kinh nè mòn nam khuyến ta na mi la cao lăng dầm, mòn nam khuyến nương na mi la cầm lăng mở, khuyến ta na mi la cao lăng dầm. Mở. Mòn nam khuyến ta na mi la cao lăng dầm, mòn nam khuyến ta na mi la cầm lăng mở. Ta na mi cao lăng dầm khuyến nương na mi cầm lăng mở. Nè, nhưng mà tạch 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 nè. Ta na mi cao lăng dầm khuyến nương na mi cầm lăng mở. La cành này, mọi tu nhà, mọi sinh qua, mọi tu la nhà, con nam sinh lẹo, sinh lẹo, tăng, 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 thay chữ pá, chỗ bạp nhăng tô ha, lòng bên chỗ bạp nẳng chúc ý lì lì, chu tiên chỗ tay nẳng ngã băng ngòi lão. Đó. Con nam quê la cành này con nam sinh ngao trong pháp du nữ thiên, sinh ngao trong thiên du nữ pha, sinh ngao mê chẳng hà chẳng đô, mê ma lăng bưng lai, mê bưng tai bưng ta, con nam sinh bưng các ca binh ma phúc bô binh lô thiên trường, binh ma phúc bô binh lô thiên kia, binh ma du nữ thiên, binh tiền binh thiên du nữ pha, cành này con nam sinh cái na phớc nàng á, con nam sinh cái na pá nàng thiên. Nàng a du nưa pá lòng a tưng, nàng a du nưa bân lòng tơi, nàng a ma tưng na này tim ma, nàng a ma tưng na này tim đau, tim mạc na hưa mạc kêu sao, tim đau na hưa đau kêu đau bi, đẹp mơ đau phung thi trong trăm bưng đô thi thi a dơng, đô cơi đau mạc chun xưa người bưng ngầu, ai nào cũng đừng na châu canh là thân, thả tình tới kỳ chân bưng người, đau mạc chun xưa người bưng ngầu. Đau mạc chun xưa người bưng qua thành này bụt kiều sinh là bùa trang hà ban quân, con nam sinh là bùa trang công ban quyết, bùa ơi mà ban quyết cho nam, bùa ơi mà ban quan cho hiểu, ban mà các con hiểu thong hà ăn, ban mà các con nam thong tỏi kim quyết tổ thân kim quang ngô sáng. Đấy, mi áo để lái với áo khẩn. Chị thấy là bà nào là bị đau ốm thì thấy trong một thời gian thôi. Cau đảo đi chị, khảu păn cặp chổi, 7 khăn. 9 khăn đấy nè, tăng mẹ nè. 9 khăn, 9 khăn. Ăn đảy cặp chổi à, đảy sảy, ăn đấy, chắc đấy. Đảy cặp chổi à, hi, hi. Au mai, au ma pai nê. Cai hơ, ma pai khăn song mẻ sính, sam song mẻ sính, khăn song cóng. Song đơn hả? Au mai, au ma sính ma nê leo cà phê. Kênh nhà mòn nam kênh na na kênh nê. Em đọc cái này. Năm sinh na bua chăng na hà bản quân, sinh na bua chăng na không bản quyết. Bua ơi ma bản quyết cho nam, bua ơi ma bản quan cho hiểu. Bản ma các con hiểu thong ăn, bản ma các con nam trong tỏi, kim quyết tổ thân kim quang mô sạc, lạc máy ô cầm ma la, lục kiều sinh ngầu tam sinh thầy quan pẹt, sinh ngầu pẹt sinh thầy quan tâm, sinh ngầu quan phu đục ta, sinh ngầu cha quan pẹt soi khay, sinh ngầu cha quan tâm soi mở, sinh ngầu thầy quan pẹt thân tông, sinh ngầu cha cao công linh bộ, lục kiều sinh ngầu quan phu đục sông, sinh ngầu quan đông vương đục en, quan ma đục en tư chi, mê nghi bân na chập na sạc, lạc mê ô cầm nè lăng, lục kiều sinh thầy lăng đục năm cờ vàng, lạc mê ô cầm theo, ơn thầy nhăng tâm tàng pê còn, ơn thầy nhăng tâm con tàng lai, lục kiều sinh phép minh tờ linh, nó mà leo tại những hơn này nè. Lục phần ba này, bà đã đi mà thì đi, thầy ban khăn nhau mang vào đây. Nong, nong, cả tạ. Nong tê phải. Tê phải. Kênh này là mòn nam quên ta na mi cao lăng la la, kênh này quan nam sinh áo quan năm phủ đục sông, sinh là quan đông vương đục en ơi, quan đân na ma đục en từ chi mê nghi bân na chập na sạc, lạc mê ô cầm lăng, lục kiều sinh thầy lòng đục năm tô vàng, lạc mê ô cầm theo, ơn thầy nhăng tam tàng pê còn, ơn thầy nhăng tưng con tàng lai, lục kiều sinh phép minh tờ linh, ơn thầy chúc có lo kinh tinh bà, ơn thầy đặt ơn ngoan tình thu, thư ơn nhục cung này pê na, phẩm này phẩm toi na, phẩm toi na, phẩm bằng tương chớ phẩm trang bạc, sơ ma con nam đam mau kỳ binh a kiêu dân, đam mau kỳ binh quân đô dơ, đam mau kỳ binh ma nhà vua, đam mau kỳ binh quân nhà vàng, nhà vua ơi nhà vàng. Ban ma con nam pắc pắc phản linh ma, ban ma con nam xiên xiên phản linh quan, ban ma con nam pắc pắc phản linh ngạc, ban ma con nam xiên xiên phản linh quan, ban ma con nam pắc pắc phản linh ma, ban ma con nam xiên xiên phản linh thiên. Tơ ma lục kiều tì sắp ma lưng, tơ đây con nam tì sắp bình lông cham, lăp ma lông mây ăn ma, sắp bao bình ma tổ sư đa sân con, linh ma tì cha đa sân theo, linh con nam lục kiều sắp đèo, sắp ma lông linh sắp bình lông cham. Ăn này xếp theo lán ai bé nhất kiểu dưới. Đâu, làm sao áo bà lại áo này được? Sắp ma lông linh, sắp bình lông cham, sắp ma lông cham, sắp linh, sắp bình ma lông cham ngày ngày. Linh, sắp ma pay lông linh, sắp bình ma lông cham, sắp ma lông hàng bảy, hàng ba, sắp bình lông năm hàng mười, sắp ma pay lông linh, sắp bình pay lông cham, sắp ma lông linh, sắp bình lông cham, sắp ma lông cham tui li li, sắp bình ma lông cham ngày ngày. Sắp ma sắp la bình, khai tộc khai sắp bình, không tla không sắp ma, sắp ma na hư ma tổ linh, sắp bình na hư bình tla cham, sắp ma bô hư ma tao an, sắp bình bô hư khạc bình loan tao bạch. Sắp ƀing lăng chăm sắp mà lăng chăm đi đi, sắp ƀing mà lăng ling ngày ngày. Sắp mà lăng là bảy hàng ba, sắp ƀing lăng hàng năm mà mưa ơi, sắp mà bô hơ mà tô đinh, sắp ƀing bô hơ ƀing tô chăm, sắp mà nả hơ mà thảo an, sắp ƀing bô hơ ƀing loan thảo bạch, sắp mà sắp mà ƀing ơi, sắp mà là qua sắp ƀing cũng đã rồi. Đinh ơi, khảu phớc lăng khảu ƀing, khảu tlan lăng khảu mà, khảu pay tu trung kin bơ nhọt, khảu pay là tu tăm kin bơ là khảu kin bơ. Đây, trước mặt đây này, khảu vào tổ nả đi. Khảu ƀing, đây khảu tlan lăng, khảu bơng nả nả. Khảu bơng nả, đây à, khảu tlan ghê, mày khảu mà. Đấy, bên này chị sự nè. Khảu mà, khảu ƀing, khảu mà, khảu ƀing, khảu mà, khảu tu luông, khảu luông, khảu lăn, khảu tơ ác, khảu mà, khảu chắng hơ nưng nà. Khảu pay tu trung kin bơ nhọt, khảu pay là tu tăm kin bơ là cốc, kin bơ cốc măn đảy bịt tăm, kin bơ thang măn đảy bịt chọt, khảu mà đảy hinh chăm ăn căng ăn còn. Khảu mà đảy ling khảu ƀing đảy mẻng, khảu mà đảy hinh khảu ƀing đảy a kơi. Khảu lai mà ti đảy ling, khảu lai ƀing đảy mẻng, khảu pay kỉ ƀing mà tổ sư cốc pháp họ họ hứa giang, khảu pay kỉ ƀing tiền ƀing chiên ƀing mà hay hứa tình. Khảu mà đảy ling khảu ƀing đảy mẻng, khảu mà đảy hinh khảu ƀing đảy a, khảu pay là kỉ mà lệch tương ông, khảu pay kỉ mà ngân tương tổ, khảu pay là kỉ ƀing mà phục cô ƀing lô thiên trưởng, ƀing mà dù nữ thiên, ƀing tiền ƀing chiên dù nữ phả, khảu đô mà ti pay, khảu đô thiên đô là pay ti tửn ai chúng mà đâu rồi? Đâu bảo anh nào đây hay là ai đây? Chúng mà vào đây. Khảu mà đảy ling khảu ƀing ti đa mẻng, khảu mà khảu là ƀing. Cái tốc cái tảo ƀing công tơ công khảu mà, khảu phớc lăng khảu là ƀing, khảu tlan lăng khảu mà, khảu mà ti đảy ling, khảu ƀing ti đảy a, khảu mà ti đảy hinh, khảu ƀing đảy mẻng ơi. Khảu mà khảu là ƀing, khảu mà đã qua khảu ƀing cũng đã rồi. Cốc sô khảu mà bố khảu đai, khảu luông khảu lăn bố khảu pảu, lươn ca mi ngân tây qua hồng. Mi kim mà ngân qua hảo, nộp pay vàng bạc pắc cân kim ngân pắc phản nộp pay hả? Hả? Cái lắm. Mình xì à, bố mi này, thằng giờ cả mi giáo ẻ, hảo tay lại. Mi giáo ẻ. Khảu mà đảy ling khảu. Giáo lấy nó phục mi đảy kin đảy ngai bơ. Khảu mà đảy ling khảu là ƀing đảy mẻng, cốc sô mi ngân na anh ca mi ngân na tây qua hồng, mi ca mà ngân qua hảo. Nộp pay vàng bạc pắc cân kim ngân pắc phản sử liên bạ, nộp pay khả liên tin, sửa pít đao luông khen, sửa pít đeng luông chói ơi. Nộp mà nộp ca, sửa pít mơ cai ƀing, sửa lương mơ ca đa mà, cai mà đảy ling cai ƀing đảy mẻng, cai mà đảy hinh cai ƀing ti đảy ang. Cốc sô khảu đô la mà ti pay, khảu đô tiền đô tay ti tửn ơi. Mà pay mà đi 1, 2 cân, 6 cân pay. Cốc sô châu lơ mà ti a pay, châu lai tiền lai tay ti tửn. Ling ơi, phất cơ cân bơng lăng cân mà cơ quạt pay bơng nà tửn ƀing. Tửn mà tửn tu luông, tửn ƀing tửn tu ác, mà luông mà cho pá, mà ác mà cho tay. Tửn pay tam pa pản ƀing mà, tửn pay la tổ pắc pản quần ƀing. Tửn pay kỉ ƀing mà nhà vua, tửn pay kỉ ƀing quần nhà la bang, tửn pay kỉ ƀing mà sưng sang. Tửn pay kỉ ƀing quần trường bộ, ƀing mà lôn súc lôn sao pay lông không. Cả quần quần là lông cai, lông pha li li, lông bần ngày ngày ơi, lông tương tâm pha kèo, lông tương leo pha lượt. Lông tưng tang pa pé, qua tưng ti pa đăng, qua tưng tốc đao đi song ăn, mưa tưng tang pa văn song toi, mưa lông tưng Việt Nam cổ, lông tưng ngày Đắk Nông đa tỉnh, Cư Rút đây đa huyện, Đắk Nông đây đa xã lơ, pon son thôn ta sáu, pon son thôn sáu bản mơ tỉ mi son. Khảu tua nhà hư giang, khảu tua nhà hư thịnh, thịnh ơi, khảu tua nhà la, căm mơ la phục phép sao, căm mơ la sao sao vị, lông ta la vị phương Nam, lông ta la sang cửa mòn, thịnh ơi, khảu tua nhà ti a phuông. Khảu lươn luông ti pang, cai ta la cai que sao, không tộc không sao vị, khảu mồ bơ năm bơ phúc bơ sao. Cai tộc cai la que sao, không tộc không sao vị, lông sao vị phương Nam, lông sao sang phương mòn. Dáng bộ mại. Bộ mại. Linh ơi, năm bơ la phúc que sao, năm tiên sao sao vị, lông ta la vị phương Nam, lông ta la sang phương mòn. Cai ta la cai, que ta la sao, năm bơ sao này sao vị, que pay ơi, tôi có mà xin luông, que pay xin cái mà ngân xin tay, que pay bọc cương hòm, que pay bỏ hương xin, que pay ca hương bác mưa đơ kinh, que pay ca sa sinh này mưa đơ phù, que pay la bên sinh phù năm mà nai, que ca la mạc săng tàu, que ca la đào hang en, que ca đen ca đô. Tinh ơi, que pay la, tôi có mà tin luông, tin tin ngân tin tay, que pay bọc hương nòm, que pay bỏ hương tin, que pay nhang bạch bật xa tại đây từ mô hẹc chúc chỉ cho que pay này tôi có la hay tặng tặng, không tộc không sao vị, cai tộc cai que sao, không tộc không sao vị, que pay tôi có la hay tặng phần, ăn mà hay tặng mình ơi. Ơi, que pay này. Khảu nu na que ta la cha nu on, que pay này tôi có la hay tặng phần, ăn này hay tặng mình. Que pay ơi này gắn na bít lô luông, que ta la chung lô đào, que ta la pao lô an, mọi đồ mọi cung na que lô, mọi đồ này na cung que tốt, que pay ơi này na lô bia nước ngọt cung que say, bánh kẹo hoa quả mọi đồ cung que tốt, cai tộc cai que ta la sao, không tộc không sao vị, không sao vị phương Nam, không ta la sang phương mòn, que pay ăn na ta cúc không, chuông na đông đúc sang que pay que sao, cai tộc cai que ta la sao, que pay năm bơ la phúc que sao, năm bơ sao này sao vị, không sao vị sao la sang ơi. Que tưng ti nang tiên, que tưng mương nang tay, que tưng ti nang tay nang tiên, nang tay du tinh tung sao giặc, nang tay du tinh cát sao sơ, mê nang đô biển quân dăm, que pay tưng ti nang tiên, que tưng mương nang tay, cai tộc cai que sao, không tộc không sao vị, que pay tưng pắc ca vị, que tưng ti ca tiên, que tưng ti ca tiên, que pay ơi này nang tít lô lung la chung lô đạp, que pay song chô du tin cang, ngò ăn song nang tay ta du song bơng, que pay bơm che la oan, que ta la ban che chay, che oan tông sao che chay này tông ngàn, que pay bơm cốc tô ba la tinh, bơm cốc tô cốc kim ba đê, que pay nhang tô cái ba sinh, que pay tô kim tô ngân này ba đê, tưa pên mơ tăm câu, pai đăm mơ tăm kiêu, tưa pên mơ tăm khăn, tưa đăm mơ tăm a vi, que pay ơi, kỳ này ơ, ta lông song tai chúc kỳ ba sinh ngâm trên ba đê, bác sư ba sinh bấm sau ba đê, que pay sam tu ma, que pay hà ăn nưa, Ăn pét pay tắc nhà dông hai gian, nhà cao nay hai là tầng. Pét pay ơi, nhăng tivi, tủ lạnh, ô tô, xe máy, điều hòa, máy giặt cũng pét đô, hỏi đô cũng pét thôn, pét pay ơi, nay nhăng. Tê tam teng, pét pay pang tam tê, păn cây cổ tai binh, păn cây chim tai ma, tai tóc tai quẹt tao, công tao lo công tao vị, năm tinh tý tông nga bàn, năm tinh tao tông ta nơi. Tai tao tai quẹt tao bang bạc, mưa tao tê quẹt tao, kim ngân mưa tu nhà tao vị, quẹt kim ngân bao nhiêu tao Hà Nội, lo năm tỷ nay, đô tao pay tỷ mày, quẹt pay các hoa tâm tô nai, quẹt pay các hoa mai tô đẹp, quẹt pay lươn hoa ti cuông lươn luông ti cọp, quẹt pay ơi nay nhăng các lươn nhà ti cuông lươn luông là ti váng, quẹt pay đi năm đèn, quẹt pay là kèng năm đảo, quẹt pay là đi lục èng, quẹt pay là kèng lung tay, quẹt pay đi ông pay lấy tai mà, đi bà pay na tai lại ơi, mọi đồ mọi sắc máu chào mập quẹt đô, mọi đồ mọi sắc bò quẹt tổn, ca cho ca quẹt tao, công tộc công tao vì tao pay nhăng thì ham tắp thì non mua mon thì nặng ơi. Quẹt tao từng tí dâu lóc châu non, trời châu phung đinh ta thuốc ta, quẹt từng tí tam cú bà tinh, tam đinh ngân ba đi, quẹt pay nhăng tóc mi ô, quẹt pay chỗ mi, quẹt từng chỗ mi say, tóc mi ô mư pay, chỗ mi thiên mi say mư còn, ai cho ca quẹt tao, công tao công tao vì bao nhiêu tao hẳn đô lông năm đi đi, đô tao pay ngày ngày, đô lông năm tí đầy, đô khâu pay tí mày đi ơi, quẹt từng tí tắc ban, quẹt từng chang ca khâu, quẹt tóc từng này tí cô lung tua bàn, quẹt từng tí, quẹt tóc pay ca la hẳn pạc lưa, ngân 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 pạc bẹn, quẹt pay tam đô kiu bi pay từng cái giòn tàng, ba bang pay giòn đô, quẹt pay bấm ma cán trải sao, quẹt pay cô trội trên cô năm, cô trội du căn bao tần, cô năm du căn tông ngô tổ, mày ổ cháy ra đen, trưởng thành cháy áo mắn, quẹt pay pét răng bay, quẹt pay cày hàng nhiều, quẹt pay pét phước tầm băng, quẹt tầm tham hại, mọi đồ cũng quẹt pay, mọi phang, mọi pha bang này quẹt tổn, quẹt pay thức mù bao, quẹt pay thảo mù thiêu, thức mù bao mê thảo mù luôn, mọi nhà đình là quẹt xa, mọi chùa nhà đình là quẹt tổn, bao nhiêu sao ăn đồ lòng năm đi đi, bao nhiêu sao ăn đồ khổ pay dây mày, từ này lục bóc khổ hứa sang, lục lan lầu hứa sinh, đây thoát sao thoát nạn cả năm, đây thoát sao thoát nạn mai mà ai đồ lòng năm đi đây đồ pay đi mày, từ này đây lung lung pay nà, đây tông ta pay đăng, đây thoát sao thoát nạn cả năm ơi. Có tô quẹt đi cũng đã qua, quẹt sao cũng đã là rồi, quẹt đi cũng đã xong, quẹt sao cũng đã là rồi. Linh ơi, Phật cờ lòng bưng năng ngô mà, cờ quạt pay bưng nà ngô binh, pay mà hiu lấy vơ, sự thương vơ. Linh ơi, khay tư mà chếp pang, khay sek mà chếp ba lê, khay bu la mực, bút mực la hư đăm, chếp tê lục bóc khổ hư giang, chếp pang lục lan này hứa tình, khay lê mà ti la biên, khay sek mà ti chếp, chếp pau này nhăng, ra thuế khô la mà thiên luông, chếp pau xin kim ngân xin tay, chếp pau la pọc hương hòm, chếp pau la pò hương sinh, chếp pau la ca dương bạc này mưa đơ kinh, chếp pau ca xa sinh này mưa đơ phủ, chếp pau bính tinh phủ năm nai, chếp ca la mạc lăng tàu, chếp ca na đau hàng ẻn, chếp khân đen khân đôi, chếp khâu a la khâu nua na, chếp pau la chả nua on, dầu lọc cao non cùng cơ la chầu chếp đô, bánh kẹo hoa quả mọi đô cùng chếp a thôn, chếp pau bấm lễ pay tang bấm pang pay lỗ lễ này tam seng pang này tam lễ minh nư láp chắp nư pi, chếp pau này nhăng la tôi khâu la hẳn trải sao, chếp pau tuổi kho này trai hẳn, tuổi khâu la xây tăng phân, xây tăng mình, khai to khai kho, chếp pau pang, chếp pau pôn phải mưa lầy nang. Pôn pha mưa lầy phải, chếp pau ơi này nhăng. Pôn phải mưa lầy nang, pôn pha mưa lầy phải, pôn phải mưa thưng ti nang thấy sao quan, pôn pha mưa thưng ti nang thiên gia vị, pha la chếp pau ơi bấm ngó cầu mì thinh, bấm Mâm chua khảu ba đê, tam phủ ba sinh tam đing ngăn ba đê. Chếp pảu cô đai lê đai pang, đai lê phủ sang đai pang, nai lỏ phủ dao. Khai tơ lỏ khai chếp pang, khong tơ lỏ khong chếp đê ơi. Ơi, chếp đê hư nhà quan chếp pang hư nhà chủ, chếp đê hư nhà quan chếp pang hư nhà thầy, chếp pao song chô dù ching chang, họ hàng trong hàng tay ta dù trong a bơng. Chếp pao ơi nai nhăng. Chếp pao nai bấm chê oan, chếp pao la văn chê chay, chê oan nai tông sao, chê chay nai tông hàn, chếp pao la. Sao có con gà ở kia vẫn chưa? Bấm có cầu không có gà nhưng mà sao lại bấm kia lại có gà được? Ăn cho tờ gì không? Hà ăn bơng, hà bơng chết hả? Nhưng mà bấm có cầu có chưa? Bấm có cầu là bên này nè. Đi cày sẵn. Sao không mang con gà vào đi? Mang con gà bên này nè, bên này đến giờ có con heo là được rồi mà. Chếp pao ơi, la, mình la đạp chạp pao, chếp pao la chạp lư pi, chếp đê la chếp pang, khai tơ la khai chếp pang, không tốc không chếp đê, chếp pao bấm cốc cầu mê thính bấm cốc cầu ba đê, chếp pao nai, song chô ching chang họ hàng trong hàng tay ta dù trong bơng, chếp pao cô lê pê tang bấm pang pê lô, chếp pao bấm họ dù trong ngõ hàng trong hàng tay ta dù trong bơng, tu tế ngó cả mai. Chếp pao a lê au pang chếp đê hư nhà quan chếp pao ơi nai nhăng pít lô. Mi au cả song mê thính mai cái song mặn song tí mi cần nè. Bơng hà bơng chết săng, bơng hà thôi bơng chết thôi săng, cả lái thôi, cả lái chọc, cả lái thủ, cũng tê leo, mi sẽ song ăn thôi đấy. Ba cái mâm thì ba mâm đều có gà mà. Có đủ chưa? Thế đến giờ một con vào nhà bếp thôi. Đây lê bảy pang, đây lê chếp pao lê au pang, song chô ching chang ngõ hàng trong hàng tay ta trong bơng. Bị thiếu bát kìa. Bên năm cái bát, bên bảy cái bát. Có ly chưa có bát? Chếp pao lê au pang, chếp lê, chếp pa pang ơi. Song chô ching chang ngõ hàng trong hàng tay ta dù trong bơng, chếp pao nai đai lê đai pang các đơn ngã thi phung đơn luông thi cọp, đơn ngã la thi phung đơn luông thi phả la vang, chếp pao đa óm cùng chếp đô, bẹc vật ta tải thay phơ mọi lô cùng chếp thôn, chếp pao ấm ma sa lông trong tai chúc đi ba sinh ngâm chen ba đê, bạt chữ ba sinh bấm pao ba đê, kỳ đôi thùng nồi số ba sinh, chếp pao kỳ chữ ma bài ba đê, chếp pao tam tu ma, chếp pao hà ăn lươn, chếp pao kỳ tivi tủ lạnh ô tô xe máy, điều hòa máy giặt cùng chếp đô, bánh kẹo hoa quả mọi lô cùng chếp thôn, chếp lê la chếp pang, chếp pao lê xê la pang, chếp pao pang xê lê, chếp pao ơi nai nhăng am. Pet tăng vay, chếp pao la cay ang hiêu, chếp pao nai cô chổi thêm cô năm, cô chổi dù căn bó hồ thân, cô năm dù căn hà thông ô tô, may ô chay ăt leng, chừng tanh chay ô la mặn, khai tơ la khai chếp pang, công tơ la công chếp lê, chếp lê bô hưa lê lọt tang, chếp pang bô hưa pang lọt lô ơi. Mình sửa song này xì long nặn thôi căng song tê lái pơ tê. Mà này, mà này, mà này, song này, hỏng mà song này. Chếp pao lê au pang bà ơi, về đây. Về đây lấy tên tuổi đi. Về đây lấy tên tuổi đi bà ơi. Bà chủ nhà. Bà chủ nhà ơi, về đây lấy tên tuổi nào. Này, này, bà chủ nhà về đây là lấy tên tuổi. Má Thị Xéo này. Bà là Má Thị Xéo này. Bà chữ này, bà này chữ cá. Má Thị Xéo. Bà là chữ cá rồi mi. Tay ký bà này. Sinh pi cái này, pi này để học clip 8 này. Hay là học cái? 59 à? 59 là 59 đến năm 2019 là được 60 tuổi, 60 đến học clip học bí vô. 56. Xong rồi. Lau cái lăng này. 59. Ừ, tên tiếp con là Văn Giàu. Văn Giàu. Văn Giàu tại Tàu à? Tại Phạm. Tại Phạm. Sinhปี 91 là năm nay được 34 tuổi. Cái lăng là mẹ là cái Mẹ là 90. Hà, cái lăng, Hà. Hà Thị lăng. Vui. Sinh tại kỳ Tàu. 90 là được 35 tuổi. Cháu nhỉ? Cái con út. Con Linh. 2005. Lăng là Hà Thị, Hứa Thị. Hứa Trúc Linh. Hứa Trúc Linh. Tại S đây. S đây. Sinh năm 15 đấy. Năm nay là được 6 tuổi, 10 tuổi. Hứa cái lăng này. Cháu Hứa lăng. Hứa lăng thêm. Hứa lăng, Hứa lăng. Hứa Trúc Linh. Hứa cái lăng, Hứa Trúc Linh là Hứa lăng này. Hứa Phương. Hứa Thị Phương. Thị Phương tại nhị. Thảo Phương. Hứa. Tại cái lăng. Tại cái lăng. Con này không được vào nhé con. Thế thì là con Lan nữa là con Lan về đấy. Cái lăng là tại nhị đây cái là pí này, pí này à? Tại nhị là pí. 1 tuổi. Đáp căng là đến nữa là Hứa. Hứa lắm. Hứa Thị Thảo Lan. Hứa Thị Thảo Lan. Hứa Thị Thảo Lan à? Hứa Thị Thảo Lan. 2009 à? 2010 à? Em bé này này, em bé. Hứa Thị Thảo Lan là 2009 là năm nay được 2010, 2010. 10 là được 15 tuổi. Đâu à, Hứa? Tại nhị đây cái pí. 2014 à? 2014. Cứ cả 2000 cái là họ tặng hẳn. Đấy. Cái lúc sau nụ cười không vào đây được đâu. Hả? Hả? Nói chung là không lấy khăn ai được ngoài này, chỉ có nhà này làm dài hạn thì mới lấy khăn được thôi, chứ còn đi trải sao chẳng hạn cho một tí thôi chứ cũng chả có tác dụng gì nhiều đâu. Chứ ai đi trải nhà nào thì nhà đấy chứ, làm sao mà. Thế cứ mang về để thử lấy khăn nhá. Thì chỉ bán khăn thôi, không làm gì nhiều nữa đâu. Tốc tô nhăng, cái lăng nả ba hơ, ba cái nả ba áo khăn lăng. Sính lăng nả, sính. Cái lăng. Triệu Thị Toán. Sinh 59. Toán sinh năm 59 là được 66 tuổi tại ký nhỉ? Thứ mấy nhỉ? Thứ hai. 66 tuổi. Xong rồi là cái gì nhỉ? Bà Hưởng. Cái lăng, tên. Bà Hưởng, bà Hưởng, bà Hưởng. Tên này chính họ và tên này. Lâm bà Hưởng. Lâm bà Hưởng, cái lăng, Lâm Thị Hưởng à? Tại sinh pi cái lái nả bà nả? Hả? Sinh pi bao nhiêu? 63, 59. Thế là được 62 tuổi à? Thế thôi. Con dâu rể nhà trên là cái gì? Cái gì? Cái họ. Hứa Văn Bầu. Tại S. Đây, cái pi. Hứa là mẹ là cái. Hứa lăng, Hứa, mẹ là cái. Vi Thị Bầu. Tại cái lăng. Sinh pi 88 à? 87 đến năm nay. 38 tuổi. Tốc so chếp đô lê ti pay, chếp đô la phang ti pha ai linh ơi se lê.